Apala suhut ni naboru nami on, rap dohot suhut ni laengku si Arif. Sahali maracara ma hami naeng las ma rohamuna ate. Jadi tarsongon on ma partording ni acara. Naeng siboanon nami. Parjolo marende, sayap, sayap, tangiang. Sai martangiang marende, sai marende. Boti ma pangkataion. Tarsongon on ma partording ni pangkataion. Sangkap ni roha. Na parjolo sian suhut ni namboru ma kan. Uda ma parjolo. Inanta do. Inanta. Inanta, sigok ma annon. Na parjolo mandok hata. Diuduti ma dohot boru nami. Na mardosi tahi hamu namboru nami. Amangboru Purio, amangboru Purio. Dung i. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Mual na mabaor disi i ma inumonku. Mual na mabaor disi i ma inumonku. Silangmi Tuhanki i ma pujionku, paima sogot sahata ahu i endehononku. Silangmi Tuhanki i ma pujionku. Paima sogot sahata i endehononku. Laho ma ahu tu silangmi i haporusanku. Laho ma ahu tu silangmi i haporusanku. Sai asi ma rohami, unang tulah ahu. Sai asi ma rohami, unang tulah ahu. Silangmi Tuhanki i ma pujionku, paima sogot sahata ahu i endehononku. Silangmi Tuhanki i ma pujionku. Paima sogot sahata i Maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki. Maporus Lam ganda las nang gogongki, dung hutanda Jesus i. Lam ganda las nang gogongki, dung hutanda Jesus i. Jadi nang pe boru i dang ho situatuaku do, pangalaho ni pamoda i. Anggo i dang ho, masonang be on dalam Tuhanta, bege parmondingna i pasahat do dirina tu Tuhan i, amang, i dang ho. Partangiang na tusan do i dang ho na salron, partangiang hita i da. Tusan i dang ho do tu ahu, pas masingoton do hami partangiang asa dungo. Saat diri tu Tuhan, jadi sabola tolot tu laon. Laon i dang ho, partangiang i dang ho. Songon i pe, partinggal ni i dang ho, pangarantoan, Tuhanta do na mangatur. Rohanta i nian, siulungku ma nian, taruhon ni angka berengku, suamiku. Alai Tuhanta do na mangatur, ingkon di boruna i ibana dialap Tuhanta i. Tapasahat ma tu Tuhanta, songon dia pangaturna di pamoruon on. Hita na mangulum ma. Tabiat di hita tu Tuhan i, songon dia pangaturna di hita. Jadi, na songon dia pe na tasangkapi, na tabiat pe. Dos tahi hamu berengku, asa ro pasupasu. Molo dos tahi mangula siulaon, hamu angka berengku saluhutna, Tuhanta pe dos do mangalean pasupasu. Jadi unang adong pagutugutu hamu berengku saluhutna, dos tahi. Songon on, songon on ma saritana. Rap martahi hamu mangula ulaon, sahat na uli na denggan. Aha na sinangkapan ni rohamuna, asa dipatolhas Tuhanta i tu hita, amang da. Jadi da, dos tahimuna. Ayo, hata ni Tuhanta do. Ida hinadenggan i angka na saroha i. Marparbaian da buti angka tana pe tutu. Pos marhata ni hata ni Tuhan. Molo dos tahi hita denggan, hita sude pomparan ni dangkon. Dan Tuhanta na taparsinta. Aha na hurang di hita. Dan Tuhanta na hita tanang. Pos marhata ni Tuhanta ma pasangkapi tu joloan na on. Tiur sian mulana sahat tu ujungna. Pos ma hita na parsalinta boti ma. Diuduti ma sian boruna. Jadi songon i ma dohonon di anak ni, di mayor. Setiap kebersamaan itu pasti akan berakhir. Jadi, ketentuan Tuhan yang rohamu yang kamu ala hulala, molo songon i yang bang, on na burju hian, ramah tamah, liwat. Songon i nang bang, songon ama do molo di hita, apalagi molo adong ulaon, terus do hita memang se. Burju, ndang marpilih nang na ise, sude jolma do burju, apalagi do. Jadi songon i do sidohononku di an, si nang amanami na. Ndang simago jolma na burju, jala ndang na oto jolma martamu, martamu. Marragam, marragam, si jolma sisongon i. Hulala di ho amang dohot di maengku. Jolo hita boru, sita dame do, lapo do di ura lapo. Molo anggo angka kebaikan, ai baen hamu bakang guru. Jala di segala usaha angka paruaton pasti. Mengudang ra, anggo hepe mula, anggo betul angka guru. Jadi songon i ma. Tu ari na naeng mangihut, di na naeng patupaonmu, ari ma tu ulaon tongka. Hami sian parhorinan, ahu sandiri. Mangido tu Tuhan, mangido tu Tuhan. Bajur ma sude angka ulaon i. Sian bonana sahat tu ujungna. Ba sitinggalhon tua, sitinggalhon sangap ma angka boru di hamu nang di huta saluhutna. Boti na. Jadi, mauliate ma dari mandok tu Tuhan, pas jam 9, pas marai martelepon lae malam. Apa ya, laeku tarsonggot. Alana sian parmatuaku seminggu sebelum martelepon do na boru tu au. Pandokna, nga itangko be bapa na so marbapa i. I do hatana tu au. Asa malum siholmu na marbapa i, apa-apa. Baen ma gayam songon bapa i, songon i. Ndang alang roha na manggoari bapa. Baen ma gayam songon Silimisari, ninna do tu au. Di pada saat i, adong do memang sada motivasi di au, laeku. Toho do memang. Molo sai pajumpang hita lae cerita-cerita songon on lae, anak tunggane. Dokkon ma toho laeku. Au pe ndang marama tu marina be. Sarupa ni tadi. Ndang marama marina be. Alai pos do rohangku laeku. Gabe ama do lae. Gabe ina do ito. Molo angka tinodohonmuna on, angka itomuna on, ndang na matean ama, ndang matean ina. Hamu ma gabe ama. Na hudok si laeku. Jaru di terong dokkon natua-tua. Tapi tipe solu ninna. Di na laho mangula hita di ari Kamis, di na ari Rabu. Huboto do laeku angka biaya, angka segala macam. Alai pos do rohangku laeku. Na boti do rohangku angka idokkon. Molo tung pe ndang sarupa pansarianmuna laeku, godangna ndang sarupa tiur pansarianmu. Gabe hasisega manang na hurang di indaonta laeku. Pos do rohangku tu paru i, Tuhan i. Songon dia gabe sipikiran kai. Songon na ro tu lae. Ala nga taulahon lae di ari na lewat. Sada do kuncina, asal dos ma tahi. Asal dos ma tahi. Ndang adong na hurang. Jadi, asa martanda ma songon na di dia. Jadi angka mura, angka bokon, hula-hula. Jadi angka mura, angka tu ale-ale, dohot tu bangke tu luat na lolo. Aha do lapatanna, aha do lapatanna i. Alai masih ada di pasu-pasu do na isi. Ndang pola dia butuh do i. Jadi asa martanda ma tu songon na dia, songon dalan. Di na naeng ulaonta dope, na naeng asa pos ma rohangku, laeku, nang angka sude tu na pola. Molo tung pe adong angka na hurang lobi di angka hami hula-hulamu, di angka na sala, pos ma rohangku laeku, semangat, semangat hita. Jadi, ai di bondar, ai di sumur laeku. Molo tung pe na borungkon parjolo na piwan, ba pos do rohangku hamu sude sipanjang umur ma sude. Nga sahat be solu sahat tu panggabean. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Songon i ma lae. Mauliate. Bonom ma arsakmu tu rohana da. Bonom ma arsakmu tu rohana da. Unang ho lomos tiop na magomos, haporseaonmu unang ho bobos. Unang lomos tiop magomos, haporseaonmu unang ho lomos. Paluaonna ho ma antong sian na sajea di tano on. Paluaonna